Allah Ta'ala akan memberikan hidayah kepada golongan orang-orang yang fasik. Farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilaf Rasulillah. Orang-orang yang tidak ikut berperang bersama dengan Rasulullah seronok. Jadi di sini diceritakan tentang keseronokan dalam maksiat. Maksiat itu dosa, seronok dalam maksiat dosa yang lain. Yakni merasa aku ini maksiat, dia bangga ketika bermaksiat. Perbuatan maksiat itu dosa, bergembira atas perbuatan dosa itu adalah dosa. Dan mungkin bergembira dengan dosa ini lebih dahsyat daripada perbuatan dosa itu sendiri. Karena bergembira dalam perbuatan dosa, yakni seakan namanya dosa yang orang itu boleh terdedah kepada murka Allah, dia seronok untuk mendapatkan murka Allah. Macam mana? Farihal mukhallafuna bibaq'adihim khilaf Rasulillah. Di sini Allah menceritakan bagaimana sikap perasaan hati mereka di dalam yang seronok ketika berbuat maksiat. Oleh sebab yang demikian, yang menarik orang berbuat maksiat adalah rasa seronok berbuat maksiat. Al-istilzadz fil ma'asi. Merasa nyaman, lezat, nikmat ketika berbuat maksiat. Merasa nikmat dan lezat ketika bermaksiat mendorong, membawa orang itu makin kerap berbuat maksiat. Jadi untuk menghalang seseorang daripada berbuat maksiat, hendaklah merasa jijik dengan perbuatan maksiat itu. Faham dong? Sama juga dengan berbuat taat. Berbuat taat ini satu kebaikan. Gembira berbuat taat pun juga kebaikan. Berbuat taat satu pahala. Gembira ketika berbuat taat itu pahala yang lain. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW beliau bersabda kepada Zaid Al-Khail. Katanya Zaid ketika ditanya, bagaimana keadaanmu pagi ini wahai Zaid? Katanya, ya Rasulullah, asbahtu inni uhibbul khair. Saya pagi ini senang, suka kepada kebaikan. Wa uhibbu ahlal khair. Dan saya suka kepada orang-orang yang baik. Dan saya seronok saat berbuat kebaikan. Dan saya susah hati kalau terlepas peluang berbuat kebaikan. Kata Nabi, cukup. Itu adalah tanda-tanda orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suka kebaikan, senang berbuat baik, suka kepada orang berbuat baik, dan susah hati kalau terlepas peluang daripada berbuat baik. Seorang yang biasa hadir majelis ta'lim Darul Murtada tak dapat hadir. Contohnya ada uzur, ya Allah terlepas peluang dan hadir walaupun dengan online. Rasa dalam hati ini, ya Allah terlepas peluang. Itu tuh dah perbuatan baik. Itu dah merupakan tanda orang tu baik. Apa sebabnya? Susah hati ketika terlepas peluang untuk berbuat kebaikan. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan susahnya orang ketika terlepas berbuat kebaikan dan orang itu menangis? Allah kisahkan dalam Quran. Datang sahabat kepada baginda Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah, bawa saya ikut bersama dengan engkau berjihad. Nabi mengatakan kepada mereka, saya tak ada apa benda yang cukup untuk aku berikan kepada kamu untuk kamu ikut dengan aku dalam berjihad. Ini orang miskin, ingin ikut berjihad tapi tak ada senjata, tak ada makanan, tak ada onta, tak ada transport, tak ada apa. Datang kepada Rasulullah hanya membawa tenaga saja. Kami nak ikut berjihad tapi kami tak punya apa-apa. Boleh engkau berikan kepada kami apa bekal yang perlu kami bawa untuk dalam berjihad ini? Masa itu Nabi tak ada apa yang akan diberikan. Perlengkapan persenjataan dan fasiliti semuanya terhad. Nabi mengatakan, aku tak ada apa yang boleh aku berikan kepada engkau.
bermakna mereka tak boleh ikut berperang karena tak ada perlengkapan persenjataan yang memudahkan mereka untuk ikut, maka mereka balik ke rumahnya dalam keadaan menangis. Ini kisah dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Mereka kembali dalam keadaan sedih perasaan hatinya. Sedih apa mereka? Terlepas peluang untuk berjihad, terlepas peluang untuk bersama dengan Rasulullah. Kenapa dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Al-Qur'an? Mereka datang kepada Rasulullah, bawalah aku bersama engkau. Kata Nabi, aku tak boleh bawa engkau karena keterbatasan yang ada. Mereka kembali dalam keadaan menangis, dikisahkan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Dan dalam hal ini, rasa gembira dan susah hati di dalam ini ada timbangan baik dan buruknya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kepada apa kita gembira, kepada apa kita susah hati.